bapak saya yang awalnya sebelum memakai kacamata Ion Premier, bapak sering sesek, batuk, terus kalau malam susah tidur, tapi terus minum obat terus. Sekarang alhamdulillah bapak sudah tidak minum obat lagi dan seseknya juga hilang. Ya Bapak, sebelum itu kan kurang lebih berapa bulan Pak nggak minum obat? Nggak minum obat? Maunya tiap hari minum tiap hari minum aminopilin itu. Tapi sekarang wis hampir 1 bulan wis nggak pakai, ya nggak minum ya Kong. Pokoknya berjalan 1 bulan ini enggak. Nggak minum itu. Ya alhamdulillah Kong, yang awalnya tak suruh nyoba tapi nggak tahunya make ini malah alhamdulillah sembuh. Obat sing kene dhewe ki nukone Nanda iku isih ana 20-an enggak 15. biasanya setiap hari ya Kong ya, setiap malam minum. Ya pokoknya sore ki diombeni bengi ndak iku. Terus pakai Ventolin terus. Ventolin itu kolo-kolo. Alhamdulillah sekarang wis ngombe obat iku disemprot Ventolin sret ngono. Wis enak. Wis enak ya. Terus sekarang wis hampir 1 bulan wis gak pakai Ventolin, gak pakai aminopilin. Biasanya kan pakai itu soalnya kan menghilangin sesek itu. Wis kan sedia obat aku. Alhamdulillah. Ya mek anu tak iku Promak. Promak kan karena mungkin asam lambung nanti lama-lama kan nggak pakai lagi. Promak itu pokoknya isu sore. Karena soalnya bengi kadang-kadang jam 3 ngono kok selamat. Ya alhamdulillah lah Kong, mudah-mudahan kok untuk seterusnya wis gak usah obat-obat terus. Iya. Ya cepat sembuh dan tidak pakai obat lagi.